Yo, yang biasa overhaul pasti kopi ini ya. Alat yang dinamakan dengan fixer, fix atau memfixkan atau apa ya, biar nggak bergerak gitu kan. Jadi antara ini komponen inner sama komponen ini kan dalamnya ada wheel brake, ada display. Ini jatuh ke bawah, ini jatuh ke atas. Jadi kalau sudah di lock sama ini dimonting sini sama sini, maka ini dibolak-balik pun aman aja. Oke. Mungkin itu sharingnya.